Weh, hidup saudara-saudara. Weh, ini motornya nggak stabil atau guanya nggak bisa sih anjir? Bobby Stone Rider mencoba menjalip Aju motovlog saudara-saudara. Bobby Stone Rider hampir menang. Oh, sedikit lagi. Ternyata kaki gua kena yang kanan, jempol kiri gua dikeresekin, kanan kena tuh. Hey, what's up guys? What's up guys? Oke, nih tadi gua udah record dikit tapi belum suaranya nggak adaan, dan ini gua mau riding bareng blogger terbaik sepanjang masa di sini saudara-saudara, dan mau 2 motovlogger di sana. Ini mau boncengan ini? Boncengan nggak ada rem belakangnya katanya? Nggak ada. Keren. CBS coy. CBS. Kombi brake system. Kombi brake system. Oke, gue belum nyobain. Ini udah pada nyobain. Ini ada indikator giginya, itu nggak adaan katanya. Dia bener-bener sih ya. Pertama kali gue kagok banget pakai ini serius. Kagok banget, gue belum pernah nyoba. Kita cobain. Butuh tutorial dari Ajigum katanya. Kayaknya nih. Gimana tadi gue nggak menyimak ini loh. By the way ini dia motornya guys. Oh shit. Rusuh. Ini kenapa motornya kecil ini? Biasanya kan R15 tuh gede. Oh, anaknya kecil, siap. Anak-anak pakai sepatu, pakai 100 cc itu. Motor apa tuh? Oh, PR. Oke, ini mungkin pakai sendal? Pakai sendal lah. Oke, good. Jadi gua ada temennya. Nih ada Alfamart, di Alfamart tadi dibenerin dulu. Udah fix. Sekarang kita ngidupinnya ini gimana? Yang itu ada starternya, ini nggak ada. Assalamualaikum. Ini hidupinnya gimana? Oke. Weh, hidup saudara-saudara. Harus apa lo? Ini baru pertama lo. Ini nggak ada indikatornya anjir. Oke, ini ATV gua baru pertama nyoba dibikin vlog. Ini pertama nyoba ini guys, ATV guys. Oh, ini harus kenceng ke depannya. Kok gitu ya? Wow, anjir. Saudara-saudara, susah bener. Susah loh. Weh. Oke guys, ini gua belajar parkir dulu aja ya. Oke, nih, turunnya kemana nih? Nih. Oke, gua belajar mundur dikit-dikit ya. Kemana kita? Tapi bener guys, ini penyesuaiannya tuh susah guys. Gua pasti agak banyak bikin video di sini. Lihat nanti ya, kita ke pantai juga. By the way, kaki gua udah pakai kresek, jadi aman lah kayaknya. Ya. Jadi kita pasti sekarang asik kita review dulu aja motornya. Ini disewa by the way guys. Nih berapa ya? 100.000 gitu. Hari biasa sih biasanya gocap, cuman karena rame, karena ada acara juga mungkin ya nggak apa-apa. Nih motornya nih, tuh ATV berapa? 100 cc apa 150 sih tadi? Gue lupa. Ini berapa cc sih? Berapa cc nih? 150 kan? 150, Ranger 150. Gimana ini? Nih cakram remnya guys. Ini gue belum tahu gimana ininya, konsep dan lain sebagainya. Bye guys, ayo. Oke, di kanan nggak ada rem kakinya guys. Wow, susah nih. Oke, kita belok. Oh, jangan tabrakin. Siap. Oke. Ya, apa? Oke, let's go. Oke. Aduh, susah aja. Mereka nyuruh gua wili-wili aja, susah loh, bener loh. Cuman kalau diinjek sih gua nggak tahu, ntar di pasir coba. Ayo, let's go. Ayo. Duluan aja. Oke. Kanan.
Oke, saudara-saudara. Ayo, aku aja. Oke, gua di depan, guys. Era, anjir nih berasa naik apa ya? Yuhu. Susah loh. Susah loh. Anjay. Anjay. Ke kanan aja dulu ya. Oke guys, ada mobil mundur, hati-hati. Ya. Ini gua bisa rasa kupling by the way. Anjir nih motornya nggak stabil atau guanya nggak bisa sih anjir. Agak-agak menceng gitu guys. Motornya berat by the way guys. Nih gua pengen willy-willy sebenarnya, cuman ntar di pantai kali aja bisa ya. Kalau aja bisa, weh saudara-saudara, nih nggak ada 18 plus yang bisa gua gendong apa ya? Itu yang lain pada di belakang by the way. Oke, gua nungguin deh. Ke depan dong. Lurus aja terus. Ke depan dong. Oke, nah kalau gini kan masuk kamera gue semua tuh. Alright. Wow. Oke. Susah guys. Oke, saudara-saudara, Bobby Stone Rider naikin ATV. Oke. Alright, di depan ada Aji Gom sama Juju nih. Kalau balap nih seru nih ya. Tapi ntar kita main pasir. Kaki gua udah diplastikin jadi aman. Ntar kita main pasir. Oke. Susah nih guys. Anjay. Susah loh ini. Alright, saudara-saudara, sebangsa dan setanah air. Gua bingung mau ngomong apa anjir. Oh, ada cewek. Ada cewek guys. Ini kalau dibawa ngebut ngilu juga nih. Ini berapa ya? Gua udah bisa stabil. Anjay. Mobil. Oh. Mana kita hari ini? Di belakang by the way ada yang videoin. Anjir. Guys, ada cewek. Salim. Anjir, kenceng banget loh. Yang tadi di mobil by the way kenal sama gua Bobby katanya. Dia bilang Bobby. Oke, salib Agum di sini Bobby Stone Rider. Bobby Stone Rider mencoba menjalip Agum. Mantap saudara-saudara, Bobby Stone Rider hampir menang. Sedikit lagi. Ternyata berebut. Oke, masih belum menang. Anjir, kakak Salim. Jangan kenceng. Anjir, gua nggak pakai Google soalnya.
Kita ke pantai deh. Ah. Mau masuk pantai, guys? Tadi sana. Kesini aja, kesini. Masuk yuk. Guys, masuk pantai dong, guys. Hai. Yang di mobil ada cewek, by the way. Wow. Kayaknya gue salah ngoper deh. Kekencengan tadi. Di mobil ada cewek tadi yang videoin, ada 2 orang atau 3 orang ya. Ayo masuk yuk. Ayo yuk. Ayo. Mau masuk? Masuk. Di depan aja. Mau masuk pantai? Di depan weh. Ah, anjir. Yo, what's up guys? Yo, what's up guys? Maksud. Wah. Mama. Aman. Langsung ngeleok anjir. Tuh dapat nggak? Oh my god. Kaki gua aman alhamdulillah. Gua nggak pakai sepatu. Enggak mau aneh-aneh gua anjir. Nggak mau aneh-aneh anjir. Oh, kaki gua agak sedikit sakit tapi aman. Oh shit. Sakit bro. Ada motor. Jadi ini untuk roda 2 ini tuh nanggung guys. Bawahnya itu nggak kayak mobil ini. Kita mau belok ke kiri tapi masuknya di mana ya? Oke saudara-saudara, gua ke jalan ini lagi. Gua nggak willy pakai ini. Mungkin nanti di pantai mungkin gua cek tapi nggak tahu. Ini enak banget anjir. Gua barusan sakit anjir, kaki kena aspal dikit. Aduh. Ada mobil sini. Ayo. Depan ini jalannya udah mau beres guys. Gua mau ke bundaran. Dari bundaran kita masuk ke pantai, oke? Dan kayaknya video pertama sih udah deh. Udah gak usah panjang-panjang. Oh, nanti gua ngeditnya susah. Intinya ini ATV enak banget, kaki gua sakit, Yang kiri aman, yang kanan jempol gua yang kanan kena anjir. Jadi gua pakai sandal soalnya. Jadi kita ke bundaran dulu. Nah, dulu gua pakai motor biasa juga masuknya ke situ. Cuman cukup nggak ini? Tapi pasti agak-agak susah dulu. Anjir kaki gua kena yang kanan, jempol kiri gua dikeresekin, kanan kena tuh. Tapi nggak apa-apa ini. Oke guys, kayaknya untuk video yang pertama ini gitu aja. Yang video kedua gua masuk pantai guys. Masuk pantai. Oh ini giginya kemana? Gua lupa. Bentar deh. Ke sini. Bentar dulu kan. Ini gigi berapa ya? Gua lupa. Nih dulu gua presale di sini nih, yang dapat 18 plus. Oke, kita memasuki. Wes. Ini stangnya sensitif banget, guys.